Ilulissani Hotel Arcticimi nunatsinneersut organitut nuutsersorsinnaanermillu pikkorissarneqarput. Tassani pikkorissaasuulluni Kujataaninngaanneersoq Jens Adolfsen Kærup. Tassa sammineqartussaq oqariarsinga, nuutsit atorlugit pattassinnaanngornissaat tussiutit erinarsuutit apeqqutaatinnagu sorliinersoq. Kisianni nuutsersorsinnaanngornissaat, nuutinnik atuarsinnaanngornissaat tassa taanna anguniarpara. Siusinnerusoq Kujataaninngaanniit, Qeqqaninngaanniit, peqataapput aamma Tunuminngaanniit, taakku ingerlareerput. Taava maannakkut uku ingerlatakka Avanersuarminngaanneerput. Assorujussuaq nuannaraluarpoq taamaalillugu. Qeqqaninngaanniit aamma ilaasoqartussaagaluarpoq kisianni ajoraluartumik ilaasoqanngilaq. Taanna assut uggorilaarpara. Ja. Qanoq kursuernersi ingerlavoq massakkumut? Tassa aallaqqaaterpianinngaanniit imaat paasiniaqqaarpakka qanoq piginnaaneqartigippat. Taava taanna nalileriarlugu aallarteriarfissaq aalajangerpara. Taava paasigakku pisariaqartarpoq naqqarpianinngaanniit aallartippakka. Tassa maannakkut ingerlalluarpugut ajunngitsumik. Kalaallit Nunaata sineriaani illoqarfippassuulli nunaqarfippassuulli tamarmillu oqaluffeqartussaallutik. Ja. Taama ikitsigisut takkunnerat illit qanoq isumaqarfigaajuk? Naa, soorunami uggornarpoq taakku eqqarsaatigalugit. Kisianni una Avanersuarmi taama nalunaarsimaannaraat, akuerineqarsimaannaraat assut nuannarivara, nunaqarfiit illoqarfiit ataasiinnaagut taava nunaqarfiit arlariillutik. Kisianni ajunngitsorujussuuvoq. Uku soorlu oqaatigaara aallartereerput Tunuminngaanniit, Kujataaninngaanniit, Qeqqarpasinnerusuminngaanniit. Tassa taakku uku sioqqullugit ingerlareerput. Tassa taamaalillutik amerlalaartut pattassinnaasut organistimi taasartakkagut immaqaluunniit oqaluffimmi nipilersortartut taama taasinnaagatsigit aamma. Taava amerlalaartut pigisassanngorparput ukiuni qaninnerni. Tassa taamaaginnarani neriulluarnartorujussuuvoq assut amigaataanermik pattattartut oqaluffinni pingaartumik. Ja. Una tunngavigalugu illit peqataavit? Nuutsernermut ilinniaq kursuserneq, immikkut kisianni pattattuunngitsunga. Tassa kajumiggaarneqarnera Palasiminngaanniit tunngavittugut tamaanga kursuseriaqqaartoq. Qanoq igaajuk taamani kursuserneq? Aggerup piffissaqarnartoq. Sumut iluaqutigisinnaassuugut? Tassa pattattussaateqarneq taanna nunaqarfinni malunnarami neriuttunga iluaqutigisinnaassuugut. Tassa organitut ilinniarniluttunga taanna aatsaavittugut pattassinnaaneq. Qanami aalajangersimasumik pattattoqarpisi? Ja, aalajangersimasumik tassanngakkut pattattuligu. Kisianni qimaguteqqaarput tassanngakkut ingerlaavoq. Qanoq igaajuk una kursusi? Ja, piffissaqarnartoq tamaasa ukua paasisamanngisanikka tamaasa paaseqikka tassanngakkut. Ja. Hiunertarigakku ilikkarnissaat, pulaviartuaarninga taanna nuannersoq paareqqaarugakku uli ingerlaqqittamannunga hiunermeermata kursusimi peqataaqqaarunga aatsaat tassanngakkut peqataavunga. Qanoq illit nalersinnaavit peqataanerit? Tassa aallaqqaataaniarnerminerput aatsaat uteqqittutut misigiga ukua aallaqqaataaniarneq peqatigakkit uannut aatsaat iluaqutaaginnartoq. Inuit sisamat Angut arnarlu taanna niviarsiaraq nukappiararlu. Taava qeqqaniiniarpoq nunarsuaq. Isumassarsiagut assigiinngitsorujuugaluarami taava akulerussuutiusallugit aalajangiineratsigu. Billedkunstertartuinnaalluta suliarivarput. Allat musikkertarput. Vi er tre Pingasuuvugut GUX Aasianniit apummik ilusilersuinermik aaqqissuussisut. Kommunilu suleqatigalugu aalajangerparput tamanna sumi ingerlanneqassanersoq. Peqataasussallu nassaariniarsimavagut, peqataappullu napparsimavimmiut, sømandshjemmermiut, illoqarfimmiullu. GU-mi eqqumiitsuliornermik sammisallit amerlasuut peqataapput, taamaalillutik apummik ilusilersuiutigalutik atuartinneqarput. Eqimattat 12 ukioq manna peqataapput, meeqqallu eqimattat pingasut peqataapput. Ivillu Erina Marialu. Noah. Suliorassi? Nattorasi. Qanoq ippa sanalluni taamatut? Os. Nuannerpoq. Det har været spændende. Pissanganarsimavoq ulloq siulleq takuneqarsinnaaneq ajoramik aputit qanoq ilusilersorniarneqarneri, sivisoorujussuarmillu ilusilersorneqartarput immaqa. 2,5 og 3 meter høje. Ulloq siulleq sivisusarpoq, ippassaq assut nillerami pujorlunilu, assut sulerulupput, ullumikkut silageqaaq ilusilersukkallu ilusinittorujussuullutik. Taava takuneqarsinnaalerput aana qajaq, aana ulu, taamaalilluni isikkussai ilisarnarsillutik, assorujussuaq pissanganarput. Ja. Så skal vi bare have arbejdet en lille smule på de der arme. Inuusaliaavoq qangarujussuaq nassaarineqartarsimasoq piffinni assigiinngitsuni. Inuusaliat nassaarineqartarsimapput imatut arnatut isikkullit, arnarujussuaq orsulik, ilusilik, puallaarissoq, iviangerujussualik, arnavik, arnatsialak. Arnat nersorniarlugit aamma tamanna sanavarput ingammik ilusai pillugit, taamaalilluta uagut arnaq naggorissoq, puallaarissoq qitorniorluartoq taamatut ilusilerparput. Nukatitartarpaa, taava aallaqqaammut første B-nut tunngatikkaluaratsigu aggustimi aallartikkatta una ila tamatta naalaqqinnaarluta immitsinnut innimigeqqinnaarluta pinikuugata. Taava ingerlanitsinni immaqa decembarikkunni aalaleriasaarluta tassami uninngaqqinnaarunnaarluta. Taava una massakkut ilanngartorluta ilai unerarlutik, fraværit taamatut. Taava kisianni uatsinnut tunnganngilerlugu inuunermik atserparput. Nuunuari inuugaangami imaqarani mingueqqinnaarluni inuusarpoq. Taava ingerlanerani inuusuttuaranngornermi inersimasunngornermi kippariffaarikkunnaarluni ingerlaarfeqalertarpoq, aalaqqajulerluni. Taava utoqqalinermi, utoqqalileraangatta putorpassuanittarpugut misigisagut tassami. Misigisartusigaangatta taava nakkaqqajaalluni soorlu inuuneq toqulu taamatut. Taava pinnga timmiartaa toqumut assersuupparput tassami. Toqugaangatta tigisaratta. Taava uatsinnut tunngatillugu første B-nut tappinga timmiaq isumalernikuuarput GU-mi naammassigutta ilinniarfimmut allamut tingeqqittussaavugut ingerlaqqilluta. Taamatut isumaqarpoq. Vi kommer fra Napparsimavimminngaanneerpugut, arnallu illiaa nunarsuarput sanavarput. Aana naalugiarsuk aamma arnap mannissaqarfii, sanaatta ilisarnaatigivaa inuuneq, ateqarpugullu Nunarsuup Anaanai. Taamatut atserneranut peqqutaavoq juumooqaratta nakorsaallutalu taassuminnga suliaqartut, ulluinnarnilu suliarisarlutigit tamakkua. Ilikkarsimavaralu qanga kalaallit illuliarisartagaat arnap illiaatut iluseqartut, ilorpiaani illuarannguaq, taava ammanimininnguaq amitsoq kissaq uninngatinniarlugu, soorlu uuma ammarnga unalu illu iluaniittoq, Taamaalilluni aamma Kalaallit Nunaannut tunngassuteqarpoq, tunuanilu Kalaallit Nunaata assinga takuneqarsinnaavoq. Førstepladsen går til. Ajugaasuuppullu første G-mi atuartut, assut sulilluarsimapput, qasusuillutik sulisimapput, 75 pointinnassimavusi, eqimattat qasusuitsut. Jeg glæder mig til næste år. Aappaagumut erinasuppunga, neriuppungalu peqataasussat amerlanerujumaartut, ukioq manna amerlapput, 12-uugamik, aappaagumut neriuppunga peqataasut 15-it angusinnaassallutigit. Aallakaatitsinissami teknikkimi suliaqartut piareerput, oqallinnissami aqutsisussaq piareerpoq, qineqqusaartussat oqalliffissaminni inissereerput, qinersisartullu issiavinnut issaareerput. Qinersisartuni ataatsimiisitsini KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartoq arfininngormat Sisimiuni ingerlanneqarmat timersortarfik inussiassaaleqinanngeqaaq, qinersisartullu nipaanngeqaat. Partiit saqqummiisinneqareermata qinersisartut qineqqusaartunut apeqquteqartinneqarneranni Marius Lennertip apeqqutigaa utoqqalinersiaqarnermut katersat sooq akileraaruserneqartarnersut. Assersuutigaa utoqqalinersiaqalernissaminnut katersani 300.000 koruunit 127.000 koruuninik sooq akileraaruseqqinneqarsimanersut. Marius paaserusutaminik akissutissarsinersoq aperaara. Kingulliit ukua akissuteqarnerat siulliit paatsoorpasillutik ingerlakkamikku aamma apersortup qaqitsisup isumaat mumingasumik ingerlakkamiuk. Uanga ujartorakku taakkua aningaasat sumunukua tutsinneqartussatut akiliutigitinneqartut. Peerniarneqarnersut, atorunnaarsinniarneqarnersumik isumalinngorlugu qaqinneqarami. Kisianni naggataatigut kingulliit paasinnissimallutik akissuteqarnerat naammagisimaarput. Innarluutillit sullinneqarnerat kikkut pitsanngorsarniarneraat Jaakooq Lennertip apeqqutigaa. Erseqqissumik akineqarlutit misigisimavit? Ilaana assut nuanneq innarluussoqarama ersinngitsumik tamakkua pinerullugit ilammiartortaraluaramikkit aamma innarluutillit ikiorlugit. Apeqquteqarusukkaluartut angumerineqanngitsoortulli arlaqarput. Niels Mølgaardip nulia nappaassuarmit eqqugaasimavoq, eqqugaasumullu najuinissamut qanigisaasut aningaasatigut ikiorserneqartarnissaannik kikkut oqilisaasserusunnersut paasisaqarfigerusukkaluarpaa. Pisortanit saaffiginnikkaluarnermi, pisortatigut ikiorsiisarnermi inatsimmi nummer 15-i 2006-imeersumi periarfissinneqanngilagut, tassani uagut qanigisaasugut ikiorserneqarsinnaanitsinnut aammalu tassanngaanniillu ilaatigut ineqarnerup tungaatigut, inuuniarnerup tungaatigut naalliunnerujussuit atuupput maannamut. Taaguut kalaaleq atorunnaarsissallugu kikkut sulissutigerusunneraat Marius Isaksenip apeqqutigerusussimagaluarpaa. Inuiaqatigiit inuit atortuisa allallu oqaasii tamarmik atuarfimmi eqqinneqartariaqarami nunarput nalugaat meeqqat. Inersimasuulluunniit uku qineqqusaartut nunarput nalugamik oqaaseq kalaallit atorpaat. Taannartaa assut uggornalaartoq uagut apeqquteqartussaagaluarama tassaniikkut amerlanermik uani apuutinnginnami. Inissiat nutaanngilisut qineqqusaarnerni qaqinneqartuaannartut ilagaat, tamakkununngalu tunngasut Rene Frederiksenip maqaasinerarpai. Oqummut tunngasut maqaasisupilussuakka kingullermik qineqqusaarutaangaatsiarnikuugaluaqisut, oqulerisuuvunga nammineq aamma isinni takoreerpara inissiarpassuit 80-ikkunni sanaartukkat, oquttorpassuusut. Ullumikkut tamakku suli ersilluarput. Assut, assorujussuaq. Taamaammat mittarfiliornissaq taanna uanga nammineq inuttut akerlerivara aningaasarpassuit atorneqarsinnaagaluarami oqummut tunngasunut. Ila mittarfeqanngikkutta peqqissutsinnut ajoqutaanavianngilaq. Kisianni oqui suneqanngippata peqqissutsinnut navianarpoq. Nunatsinni nammineerlutit suliariniartigit. Qulequttat arlalippassuit akunneri pingasut ingerlaneranni qineqqusaartunit oqallisigineqarput. Qinersisartullu paasisaqarfigerusutatik akissutissarsiffigинeraat aperaakka. Soorunalimi tusarusuusamma ilaat tusarpakka, kisianni tassa ajoraluartumik pingaarnerpaat ilai Tassalu nappaassuarmi eqqugaasut qanigisaasullu taakkua pillugit ajoraluartumik suliniutigineq tusagaqanngilanga. Ullumikkut meeqqat illersugaasorujussuupput. Kisianni aamma illuatungaatigut illersugaanertik aallaavigalugu aqukkuminaatsorpassuanngornikuupput. Taannami taama sutigut aaqqissuuttariaqarpoq. Soorunami tamarmik soqutiginarput. Immaqa partiit nutaat tusaarusunnerugaluarpakka sakkortunerulaamik namminiilivinnissamut tunngasumik oqariartuuteqarnissaat. Iluamik pimoorullugit suliassat suliaralugit. Ataasiakkaarlugit naammassiuarlugit. Tassa taakkua pingaarnerpaarpaat. Sulianinngaanniit suliani ulluni aallartitseqattaaratik. Suliaq taanna naammasseqqaarlugu. Maniitsumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiit MSCP nunatsinni SIP-eqarfinni ingerlalluartut ilagaat. Piffissap sivikitsup ingerlanerani ilaasortat marloriaat sinnerlugu amerlineqarsimapput. Ukioq mannalu peqatigiiffik ukiunik 65-inik angusaqartussaavoq. Taanna juulip 17-ni pissaaq ukiuni 65-iliinissaa katersortarfimmilu nuussiuartitsissaagut 20-ni kisianni ulloq taanna 17-ni innarluutillit illuutaat atorlugu kaffillerfiginiarparput ilaasortat. Tassa ukioq manna aamma maajip aallaqqaataani arlaanni pilersaaruteqarsimassaasi? Aap, taanna katersortarfimmi pissaaq ukiut kingullertigut angalaartarneq unitsinnikuuarput peqqutigalugu takkuttartut marluk pingasunnguit takkuttarmata taavalu taanna pinaveersaartinniarlugu allannguineq aqqutigalugu katersortarfik atortalersimavarput taavani tappikanilu inussiarsuataartarluta. Massakkut ilaasortaqarniarnerput ilorfaat tungaanut ingerlavoq, ulloq mannalu tikillugu suli tassa ilaasortat takkussuuttarput, ilaasortanngorniarlutik maannartartut. Paasisimariarlugu susoqartarnersut SIP-mi aammalu suut iluaqutissartaanersut paasigaangamikku maanga ilaqutamiinninngaanniit siunnersorneqartillutik maanga orniguttarput ilaasortanngoriartorlutik. Massakkut 400 tungaanut ingerlapput. Qujanartumik. Piffissap sivikitsup ingerlanerani ilaasortat marloriaatinngortinneqarsimapput, qanormita iliorluni ilaasortassarsiorneq ingerlanneqartarpa? Tassa suliffeqarfinnut ornigullunga paasitsiniaallunga ataatsimiinnerit atorluarlugit imaluunniit nammineerlunga sulisitsisoq sianerfigeriarlugu sulisut pausernera iluatsillugu orniguttarpunga paasitsiniaallunga saqqummiillunga assigiinngitsunik. Taamaalillunga ilaanni anisarpunga ilaasortanut ulikkaarlunga. SIP-mut ilaasortaagaanni suut iluaqutissaasarnersut apeqqutigiganni imatut siulittaasoq akissuteqarpoq. Tassa isumaginninnermi aningaasaateqarfeqalernikuuvugut, taanna Socialfondimit taaneqartarpoq. Tassani ilaquttat arlaatigut peruluttoqartillugu qatanngutit, aapparisaq, uigisaq, angajoqqaat, taakkua arlaatigut peruluttoqartillugu billetsimik qinnuffigineqarsinnaavoq, ukioq ataaseq angunagu suliffeqarfimminni sulisimaguni. Kisiannili ukioq ataaseq sinnerlugu sulisimaguni suliffeqarfimminninngaanniit taanna pissarsiarineqartussaavoq. Taavalu aamma toqukkut aamma qimaguttut ilisinermi ornigunniaraanni aamma taakkua taamatorluinnaq ingerlanneqartarput. Uigaluarma malinnikuuaanga Danmarkimut ilagiartorlunga pisariaqartitsinera naapertorlugu ilaasortaanini iluaqutigalugu tappavungaarnikuugami. Kineserit Maniitsup aalisakkeervissuanut suliartortinneqartarnerat pillugu aamma SIP-mi eqqartuisoqartarpoq. Tassa aamma uagut tassani pisooqataavugut nunaqartuusugut suliffeqarfiup tungaatigut sulisinnaarsuugaluit sulirusunngitsut taamaalillutik kineserit tikeraarlutik tikeraartillugu aallartinnikuuaat ajoraluartumik taamooqaannarsinnaavunga. Kisianni tassa kingullermik massakkut tikittussat decembarip tungaannaanut sulissapput taavalu uku tikinnikut ukiut marluk sivisunerpaamik maaniinnissaat ilimagivaat. Tassa taakkua suliassat tiguniaraanni uanga isumaqarpunga Royal Greenlandimi akissarsitsisarnerit arlaatigut iluarsiiffigisarneqaraat sulisutik tigumminiarunikkit. Tassa imaakkami akissarsiffiusoqartillugu sisamanngornermi unnuaqeqqanut akissarsisarami taavalu aqaguani sulisussagaluarlutik suliartunngitsoortarlutik. Taanna arlaatigut neriussaaq Royal Greenlandip eqqarsaatigilluarlugu iliuuseqarfigisariaqaraa tikisitsinianngikkuni allaninngaanniit. SIB-mi illoqarfimmi pissutsit eqqartorneqarluartarput. Tamakkununngalu ilaapput aalisakkat perlugorpassuisa imaanut eqqaannarneqartarnerat. Suu, taanna fiskemeleqarnikuugatta, taava fiskemeleraqqilernissaq imaattoq. Kissaatiginartorujussuuvoq avatitsinnut aalisakkat tamakkua saanikui, perlukui, niaquilu, erlaviilu eqqaannarnagit, mingutsitsissutigiinnarnagit, taava fiskemeliliorneq angorusunnartorujussuuvoq, neriuppunga naalakkersuisunngortussat aamma tamakkua anguniarumaaraat, aalisarnermut nuliarunermullu naalakkersuisunngortussat. Neriuutiginartorujussuuvoq. Tassami erinarsorneq pinngitsoorsinnaannginnakku sumukaraangama ila erinarsoqatigiinneq ujaasisarpunga. Taava tassa Nepalimi aallaqqaagut 1998-imi. Taava tikikkama tassa atuarfik aqqutigalugu apersivilerpunga erinarsoqatigeeqarnersoq. Soorunami nassaarpunga. Erinarsoqatigiit ilannguffigivakka, erinarsuleriallartut tamakku erniarsuaasat juullisiit, Amerikami erinaata qiimasukulukulu, imaallaat aamma misilippara. Nuutit sukkasuukulumi qupperartarlugit ila quppipallit taamatut. Alutornartorujussuuvoq. Aamma tassa misilippara. Kisianni taamanikkut oqarpunga uagut erinarsoriaaserput nuannarineruara ila misigissuseqarpalaarluni, imaanngitsoq taakku misigissuseqanngitsut kisianni soorlu ila sukkanermik imaat kalaallisut erinarsorluni nuannernerpaavoq. Aamma tassami uani ukiorparujussuupput ukiut taakku qulit. Allanut soorlu aqqalooqakkut ila ilissi suli ukiut amerlaneripput ilaaffigisartakkasi. Aamma nalliuttut tamarmik takkutileraangata tassa ilaqutannguasiup tamakkua puigorlugit tassa sungiusarneq, sungiusarneq. Taava poorskikkunni nalliuttumi uagut nunaqarfitsinni pingaartilluinnakkagut ataatsimoornissamut ilaqutariinnermi. Ilaannikkut immikkooruteqalertarpugut taamaalilluta ilaqutariinnut. Pissutigalugu erinarsoqatigiit tussiassapput taannaannaanngilaq. Kisianni aamma allamut, ullup ingerlanerani allamut tussiariassapput, aamma taannaannaanngilaq. Tassa arlaleriartarpugut ullup ingerlanerani, ullut taakkua poorskip nalliuttut ingerlanerini. Taamaakkami soorunami ilaannikkut aamma artornalaartarpoq. Taamatut erinarsoqattaaginnavittarluni. Kisianni tassa nuannaralugu aamma atugassaagut. Qaqortumi erinarsoqatigiit inuusuttuunerusut taamani 90-ikkunni erinarsoqatigisarnikuuakka. Taava tassani qatituumik nujukkiartualerpunga. Taava Danmarkimut uteqqikkama 96-imi aavaakkut taamanikkut ilannguppunga. Taava tassa taamani qatituut ingerlavunga. Taava ukiorparujussuanngorpoq erinarsortarnikuuvunga maannamut. Tassa siullermik ilagisakka ilinniarfigisaqaakka. Sanileriniartarlugit pikkorissartaa. Nuannareqaara kisianni nukittorsaatigisoq kuluusarpara. Qasulluni nuannaangasoqaraanni soorlu arlaannik imaattoqaraanni tassa. Erinarsorneq tamatigut tunniussisarput nuannersumik.